Knock knock. Yini ntombazana? Khona tatakho. Mnikele suit yakhe yapha. Mama ngingayona le suit usanoyiboleka ngoku 1 hour ago. Hayi iyo ntombi. Hayi mana isebenzanga ntombazana. Inika utatakho. Uthini na bhuti? Ndithi ayisebenzanga isuit, inika utatakho. Awubi. Mina ngubhili ukumbonisa kan emle. Hey. Phela ke mina. Khona iqhinga leyo. Okay ntombazana. Iqhathe lakho benikhona apha isebe suit. Nona khangela lapha. Ay. China yikho moslandwana. Ngibona inobiteni ndicimba ndiqumbile nenayo ngale mali. Ke. Hayi ngathi nobumofi nayo ngoku bobumofi masko. Kodwa ihlo bendingamoshi mos. Chini. Khamsiyana. Ya msiyani. Mamela man. Hey. Fondini, le ntwana ikho apha. Khange ifike kwa izolo msiyana kumobe sileleli. Khafike mani msiyana khe ndibone icebo uba singayilungisa njani le ntwana. Yandikhathaza mani. Kaloku nobiqumbile. Ya sure msiyana. Ndibona mani yintoni iqumbisa. Ingasikithethe nam and ndimazi umuntu bangaselebhi. Soka futhi. Hampeni. Bata. Ya, awanda le ndoda indibizela ntoni Thixo wam. Yandibona uba ndikhuphe kwezokugqibela, Nditshalile ndihluphe ndimanzi samulo. Yesemina Sam. Ya. Yize fonini wanbiza wathi ogqiba wavala igate olhlobo mba. Hayi man Fondini. Siyama. Wenza kanjani? Awukhalaza wafika. Fondini. Ya. Usekwathini msiyana wahlele nje uyalihlaba Fondini. Uhlele nje umhle Fondini. Kaloku Fondini uthe wawa emnxebeni ndaqonda into yokuba noma ntsale kweziya. Zohamba. Hayi izohamba. Fondini ngathi uligintsa laseNew Bright. Hayi mntanam uyandazi man ngawunjonge kakuhle man uyandibona. Masundiqephezela Fondini. Sendimnandi kweziwe zakhoyo. Mela ke msiyana. Short. Ndikufonela nje yabona mfethu. Hey, le ntwana nyamalaliya khumbula kobe siyosela izolo. Eyiphi intwana ngoku? Mama ndihlala nabana apha. Ndihlala nabana basi. Ukhathebe? Yewe. Gone. Tyhini le ntwana Fondini. Again. And ke ngoku uyayikhumbula ibiqumbile ngoba entyala mali yayo. Because besityala mali and khangisele nosela ngentla libiqumbe ngayo. Ngoku andiyiboni mna ndilele ingekho. Ndiyavuka still ayikho. Uyabona? And ke ngoku iyandistressa mani msiyana le ntwana. Kokwesibini ngoku after bithe kanti bengalahlekanga qala. Biye ngapha kule ntwana ulile. Fumana ke ngumela. Now ndinewari mani msiyana and ndiqumbile ndiyityile nale mali yayo iphelile. Hayi man subana wari man kaloku uyayazi mos uRhatebe indoda endala. uRhatebe uyazithanda nempura. Kungenzeka into yokuba uRhatebe uzixine ngempura apho ekhoyo. So into masiyenze thina masiphume iphulo man. Uyava? Singene ugqogqa house to house. Uyava? Le nyanga ngoku bendisandoyikhangela. Ngofuna ndiphinde ndiyikhangela. Ligazi lakho kaloku awukwazi Hayi andithi kwathini msiyana masiye wena. Ndizayinatseka andinangxaki naloo. Ya. Ndayibona mani iqumbile mani uyihlobo mani. Masikhangele qha uba sawuqala kweliphi icala ke ngoku uyava ke ngoku
so that sizokwazi ukukekeleza side siyokuyifumana kodwa kona ukuyifumana sayifumana ungabi nawari ihlo masambe wena unanena ntsika nje siqabulo fondini kaloku ndithembele ngawe kaloku because ndivuswe nje sawubona ke uyayazi uba mna asaze lingabiki Manzi fancy, ashama tamana manzi, tamana manzi, tamana manzi, ashama tamana manzi, Aisha, anana, tula we sonalam, oh please, boni mi samoyam, pante yo ibona, boy magazine ibona, seven pick up. You wanna look sis, some pick up. You wanna look chick, some pick up. yithize hayi ngapha thelebona yatu apha fondini kabomi sezi yar ubethelele yintoni cheze fondini xa nihambisa fondini matsitsi apha noba yintoni hayi kundayifathi idiphu ya sizama zintoni nizityayo cheze gavini qhelile ngaphandle kwaloo nto mani man asizelanga loo nto Yeah. apha bawukazi umxelele mani sizothini apha Jeze. kwenze into yoba le yasendlini khange uyibone mani uyihlobo urhadebe mani imgqibile enye imini mani ndamcela iqolo phaa ku-anti mani urhatebe bekhona izolo busibonile ngoba esidibana nayo ume ngapha kwecingo emangcwabeni mani wasimgqibele ngoko kuzahamba ya khange umbone urhadebe utheni urhadebe nisolo yeyi khange umbone Tyhini? uze emininzi mani umbonile urhadebe okanye awumbonanga na ndimgqibela mini madoda ndixelela njani mani thena ungamboni nje because yabona urhadebe wena uvumbuluke phaa emangcwabeni kwabafileyo yanguwe umntu othi masize apha kuwe eyadini sizomhlabela apha Urhadebe the next thing uhlala ngoku nawe. urhadebe uyalahleka umazi wena mazi mani njapha kusem uhlala usem ye mani ndithi andimazi mos that's why size apha uphambene tani siyantsonga akekho nalapha masiqhubekeke wena noba sikhe sakhweza siyojonga nakoomiri because kaloku laa ntwana baneedini sukhweza siyojonga jonga mamela ke sike wena nantsika shez uzasikapha va sihambe le ndlela simkhangele mani uyihlo yabona ngomso hayi Ngomso ntoni kodwa ngoku siya hlezi apha? mamela sizokwazi ukuza ngomso sizawucela mani uhambe nathi and ke ngoku andifuni ukubambelela hlezi uyaqonda ya Masihambe andifuni kaloku. ukuhamba ngewashing ndihambe sihamba nawe ngoku siyofuna urhadi uyihlo khawulezisa fondini suma mani masambe mani masambe Emall. mani hayi Hayi, hayi. mall sayiphinda siyibone siyahamba ngoku hayi masambe jonga Ngoku chezi siyahamba sibana wala mntanam. ayisisabana zapha endleleni ibhumbi Sambe. Kodwa ke ukumfumana kona siza kumfumana mela ayonkonzo le mela ya yiyo le jonga msiyane ndicinga singene apha nebo ya nyanisile masingene hayi khawume wena noba siyangena Yes. apha wena awuzukwazi Andithethi ungena nawe, yaqona man. asihambi nawe ndithe kuwe wena uzohamba nathi but sufuna unkqenkqeza phambili mani sifuna unyana olahleko yima man stop it man shezi echezi xa ucinga wena ikho nto ibhadlileyo noyithetha nomfundisi cause sithi sizawungena ecaweni simbuze ecaweni wena uzophendula uthini ngela xesha benindithatha phaa ndisithi mandindikhangelise benisho ukuthini sithi uzomapha ngoku and wakhe wabaleka chezi bakhe wabaleka ndakuphinda ngezambama kamandi uyandazi nobaleka ndoda kuthi umagnet kuloo ndawo ke siyangena ngoku mela ke msiyane ya nobaleka ndoda kuthi sizambuza kodwa ndihlalisayo akho ndihlalisayo sawuthetha nomfundisi sive kumfundisi uba akho nto na ndiyabona nosinceda ngayo masingene Hampa Jeya, hampa. I feel yini he Sifika amadimoni likhuphola awumsiyane awusangeke igama lakho likamsiyane lilikhumbuza ngeemini zam zamandulo msiyane zaphulo thandeka amagama enu mani khumbuza ixesha lakudala mfundisi hayi ke bona nje wena mfundisi ungasiboni mani singena mani esakhiweni sakho mfundisi ya siyayazi uba kuyakhonzwa apha yindawo kathixo le asizanga ngaloo nto ya asizanga ngaloo nto mfundisi kodwa mfundisi kuyo yonke loo nto leyo i-stars zilapha sizawube sikhona sisitsho ba ngethemba mos mfundisi i-stars silapho uzawutyiwa mos nakanjani ambethelela amajuda ambethelela amajuda sundivuselela sukonwaba kakhulu sukonwaba mfundisi mani asizanga kamani
siyakhangela Usiyaphi? uyayazi mos le ntwana yasekhaya umnina wawo lo wam unantsika uyihlobo Uyisho. urhatebe Urhatebe. nansi le ntwana Uhlebethe zombili. ya Kwenza kanjani? mfundisi wam siyamkhangela andimboni ndithe ndivuka namhlanje ndiyomjonga kule ndawo alala kuyo tu le ntwana yabona and ndimgqibele ngezolo ke ebequmbile ngoku hayi mfundisi qha ke ngoku besigqitha apha nosiya ndathi no siya makhe singene endlini mani kaThixo khe sibuze kutata Ewe, mama. sicele mani tata uyakwazi noba usikhapha okanye mhlawumbi usibonisa pho angakhona mani mhlawumbi inkosi kuyakubonisa kaloku mhlawumbi ukungene mhlawumbi inzulu emthandazweni singakulinda Yabona ke lo nikhapha for ukhangela urhatebe. Egesa kangaka urhatebe. ya Egesa kangaka. Hayi, Hayi. Ningalifaki. kaloku mfundisi wena awungeni indawo ezigezweni zabantu kumele wena uthandaze umfundisi akenzi laa nto Urhatebe lo. mama siya jonga awumthembanga uthixo nesi zayithini ke ayinithi ngoku le nto? umthandazo le nto ntwana ikhona into kufuneka siyenze thina simkhangele siqhubekeke ndicinga umary ndiphinde ndicinga ubhili ndiphinde zinezinto nje endicinga Hayi, andimcingi nomcingi Kumele ungena ngomkhangela kamele. uthini ngoku Ngizomkhangela kamele na. sizawuqala khona siyakamere andiyazi neyiphi enye indawo Bantwana bam, xa ije iyalifuna ungenelelo kaThixo. ubungathi tani wena ngoku mzulu Ayithe. awunaxesha likarhatebe Iyalifuna ungenelelo jikijiki ngoku seyinongenelelo Siyana. Xa ijena iyayifuneka i-intervention kaThixo ifumaneka imvana yenkosi. so yesikhapha sizamfumana ngenelela ke Bona basambeni Yini? soqala kameri simkhangeleni. ya siqala phaa kuye and then sayibona manenye indawo kodwa ndinethemba mani phaa kwamere singamfumana mfundisi Iyalifuna ungenelelo kaThixo. mfundisi yambona usamdleni Iyalifuna ungenelelo kaThixo. no yazi ke mna mamela ke siya if ever Iyalifuna ungenelelo kaThixo bantwana bam. The first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena ushapha dingo enasibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka intandatho the first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena ushapha dingo enasibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka intandatho yazi ke noba sizawuwina na apha okanye izawuthini Hey, Ngubani kona lushiye ngavalanga gate apha? Ntoni ngo? Tata hima man. Hima ngomsindo. into theni nalo Hima ngomsindo. Makodini, futseke. Mina. kaloku Tutsup. efundini Hima ngomsindo. Uqale nini unxila wena ngo? Sokubona ngitutshwala. Uqale nini unxila? Ngamancila manje uhamba nawo manje. Wenza ungathi uyakhonza Hima ngomsindo. Hima ngomsindo. Siphethe umcimbi obuhlungu. Oh, uyabaguqula. Umcimbi onenyembezi phakathi. awukasiva noba sizothini Yima ngomsindo. Ingena apha ezinyembezini. Hima ngomsindo. Ansika, anehambi nivula igate zabantu sogqiba uthethe ngenyembezi apha. Asithethe lonto nqaki. Sithetha ngantoni? Asithethe ngxaki lo mfo ngxaki ulahlekelwe. uyihlobo ayinguye yedwa olahlekelweyo sonke silahlekelwe Utseke chesi, makuthetha bemnyamani. Intoni ngo ingathini? mamela Semculweni. man khawukuthambe sikhangela uyihlobo apha yabona ke ngoku sikhangelo sizonceda Ubani ihlo? Bani ihlo? urhatebe mama Ulahleke urhadebe. Ngxaki wake walahleka ngaphambili. Nantsika. Yima ngxaki wake walahleka ngaphambili. Sekuthandazela ngxaki ulahlekile ungefumaneki. Sekubeka emithandazweni. Uzenza clever ke. uhamba Uzenza clever. Aniphambene. Uthini phambani? Phambe, nithandazela abantu ilahleke phi? Niphambene. mamela man Urhatebe ulahlekile uhlala urhatebe. kwenzeka ntoni apha yeke nam Ndata baphambena bonke. abantu zabasota sota kangene zabasota out mfundisi mamela mfundisi ndayiqonda ne into yoba ngabana wena kunye nomeri ngumrhamente wakho yimamani yima umeri makangasingohlobo thetha ke mfundisi kwenzeka ntoni apha nina nobabini niyaphinda kutheni nimqhela kakubi nje sunikhomba ngomnye wogamba meri luma lo Mary, hayi wena sondela kumfundisi wakho. Sondela Hayi, Mary. Jonga uMary man. Into enzekileyo phosama ukhawulelana nalomfo ulahlekile urhadebe bomsindo kaloku. Urhatebe. Bomsindo Mary.
urhadebe lahlekile urhadebe akafuma ewe mani sisimele nombono mina bakuthiwa kulahleka umfundisi wakho ungava njani wena ungava njani manje ukulahlekela emfundisi akulutho kulahlekela ungava njani ulahlekela urhadebe akuluthiwa nawe umfundisi wakho ulahlekile ungava njani wena hani lapha kabuhlungu umfundisi le ndiviwa nguye ke lahlekile urhadebe sonke mfundisi and ke ngoku sisimere mfundisi keep quiet hayi man urhadebe nokuthi dagdi bendipha kuye ndisimali yakhe ndimgqibele ngalamini mna andimazi ke noba awuphindanga wamthuma ezilalini shut up wena ndiyabuza kaloku nidla ngothumana mos nidla ngokwenza Yeyi, ezinto ndiyaxoka na Mary mfundisi hayi mani sundenze ngandiyaxoka hayi mani hayini mani uye mani ezulazulusalisa le ntwana uMary kumele losithetha ngaye apha sakuthetha nje nikhamisa nityhale kumele sanukuthetha nikhamisa nityhale mani usiwanyaba nawe yima kaloku andinyabanga mfundisi aba Yiloo bantu nto, Mary. bafuna ndibe ngubhenqe esimili asoze and ube nguye. before ndizibone sendingubhenqe esimili ingathi Mary ukhona uyihlo okanye akekho hayi Umfini. mfundisi urhadebe ndimgqibele ngalamini ndimnike ngayo Ndikufile, imali Mary, finish wam. and clear Ndikufile, Mary. ndicela nithi ji ungaphindi Mary. umntu jonga Mary before ndiphume esimilweni maphindi uthuma uyihlo wena uyanqena ukumadana esimilweni ngoku Mary Le ntwana ilahleka nje. ndilapha ndimumsitsho phuma mani esimilweni Mary uzongena bhetere noba Yiza. bhetere bekulahleka ujeya laa nto ingenayona amazinyo abekulahleka ujeya apho ngokuxola umphefumlo wam nenhliziyo yam yonke ndiyasesa ujeya uthetha ngantoni ngoku mfundisi uthetha ngantoni ugrand siyacaca ukuba simfumane apha uyihlo masiphinde siqhubekeke msiyana masambeni phume ngapha Mfundisi, Mfundisi sawubona. siyabulela mani uzamile Ndizamile ndizamile abantwana Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu ndiyabulela qhubekeke ndakwenza nomthandazo njalo qala nomrhamente wakho thandazelayo bhetere bekulahleka ujeya babekulahleke yena benzoxola nangoku andamsizele ndinombono nje ujeya nombamba ngepatsa jeya hayi ejeya hayi anombetha ujeya kodwa ke thixo makandixolele Hey, Kubando, my sweet love for your love, darling, we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga, where that's true. Yeah, for take our coats, easy, campuses. I found it down, mix and jido accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. What put the loot and is yabuya like Hamasis, so put the loot and we are pagamis. Will you be my one and only sister and sanganis, so Gulungulo, but Tanganis. Kawanagi, I'm a hater, but so selling, I'm a chainsaw, as I'm a good toganis. Powerful, so I love since a nixie Tutumela bomalomususo bamisisi na hopeful abazali bagrandi cool ngamo fully in love ngam cool mama yeah